sa hang. Tua hi ciangin ah, hih bangin ah kei pen kei leltak mate, Topa itna ka ngah bek tham loin ah, sia siamahte, pulpit committee-te i maipha zong ngahsak in ah tuni ka thum kha nipi tawpna hun hong pia ahih manin ah hun hong pia tua sia upa makaite tungah zong a masa pen in ah lungdamna ko nuam ing. Tua khit ciangin ah, kei themcilik, Lai Siangtho lamah i pai ma in ah, thulakna, kei le kei kithulakna themcik ka neih nop in ah bang hiam cih leh, tu laitak in ah siapa'n zong gen mate, ka dam ah le tukum in ah, lukhu nelkai ngah thei ding in ah June kha pan kipan ding in ah Topa mailam ah zong thungetna hong phawk un, cidam takin ah maban zong thei in ah khuahunte man le hen khuahun i kawmkal ah Topa in ah ama ompihna maipha hong ngah ngiat nang. Tua ciang in ah siapa'n zong ci-in ah mate, hih pawlpi ah kong pai khak pen kei zong tha ngah mahmah ing. In ah pawlpi pan zong, kei i ka thalakna tampi tak om, siate upate tung pan hi ta leh, pawlpi mite a kuamah peuhte tung pan hi ta leh ka thalakna tampi tak om ahih manin ah, kei pen, kong paina pen, bangte in ah i Lai Siangtho thubul uh om mah bang a, a gutate dan a hong pai hi lo maw? Jesu dan mah a thupha a cingtak a kidim nuntakna a zong a an taw a hi a hong pai. No a picing khin, a picing khin pawlpi sia siamahte ahih manin ah tua tak a kei an taw pilna sin a hong pai ka hih manin ah hih bang a hun pha hong pia hong sawl kha, sangah thuneite siapipate tungah zong lungdam cih, lungdamna hong pulak hi. Lungdam hi in ah tu in ah tuni hihte Lai Siangtho mun nih tungtawn in ah, thalak khop ding ahi zongin ah, kibup khop ding in ah, thulu ka guan a Khrist hong piak a manpha nuntakna cihna tungtawn in ah themcik, tha la khawm le ut ing. Tua hi in ah i nuntakna khat veivei ciang kum thak a kipan, ei pawlpi mite in ah, siate in ah kha lam tawh kisai ahi zong, taksa lam tawh kisai ahi zong, pawlpi mite kitangsap pen hi, Lai Siangtho mun ki-apna nei uh ciang hih, a kidim nuntakna cih bangin ah i teel, siate in hong teel a, tua tawh kisai in ah, thu hoih thu manpha tampi, tun bang kha thum kha, a tawpna, kaltawpna bang a hite sia siamahte tung pan zong ngah khin ding, lamen khin ding le nuntakpih khin ding in ah hong um ing. Tua ahih manin ah a kicing nuntakna i ngah ding lam kong gen nawn kei ding a, tuni i lunggulh in ah ahih leh a kicing nuntakna i ngah khit ciang hong pia pa in ah a kicing nuntakna pen i ngah khit ciangah a kencip ding, a selcip ding bang dingah hong deih hiam? Khrist in ah hong piak nuntakna i cih pen a bangci ding nuntakna hiam cih, lungngai khawm le ut hi hang. Nuntakna i cih limlim ciangin ah, lam khat panin ah a hing, a nungta, a kalsuan, ahih kei leh a tang, ahih kei leh a nak cih bangin ah, mihing lam pan ei cih theih om hi in ah. Tua mah bangin ah i nuntakna ah zong thu um mi i hihna ah a nungta Khrist hangin ah a kidim nuntakna i ngah khit ciang tua Topa hong piak Khrist nuntakna tawh mailam ah kalsuan zia ding, Topa in ah hong nuntakna kicing hong pia bek tham loin ah, den a i sim Efesa a lian 6-na sung bang en le, mailam ah i kalsuan zia ding, i haksat hun ciang i om zia ding, i thanem ciang i thalakna ding ci a kipan, Topa in ah na a sitset, mi siangtho Paul tungtawnin ah, na a sitset na kimu kha, kisim kha i hih manin ah, tua bangin ah a nungta zong ciat in ah Topa in thupha hong piaksak hen. Lungdam hangin ah tu-in ah a khatna i kikup ding in ah bang deih ka hiam cih leh, Topa hong piak a manpha mahmah nuntakna pen hong deihgawh mahmah khat zong om hi cih tua a khatna ah kiphawk phapha sak nuam hi hang. I nuntakna i lungngaih ciang, i innkuan sung, bangkua sung, Tuna hiah, hi takah i pute, i pite, kum tam khinsa zong tampi tak om, Topa hong ompihna tawh. Amaute in a gen ciang, amaute kong ngaih ciang, i nuntakna pen Jesu Khrist a sang khit vua kipan, nisim a nop den, kalsuan den, lungdam den, nuam den cih hi lo a, i nisim nuntakna pen Khrist i sang khit ciang a khawl pah cih nuntakna hi lo a, Khrist i sang khit, i neih khit, a kidim nuntakna i ngah khit ciang, tua a manpha Khrist hong piak, Pasian in a Tapa neihsun hong piak zah dongin ah, a Tapa hong piak zah dongah hong itna hong lakah hong tatkhiat, tua nuntakna pia a man nei, manpha mahmah a hong lei, nuntakna i ngahna pen manpha mahmah ahih mah bangin ah, tua tangtawna kipanin ah Khrist i a lang, mawhna hangin ah Satan tate i hihna pan, Pasian tate i hih khit nungsangah Pasian i gal ahi, Khrist i gal ahi, dawimangpa in ah nisim naisim in ah i nuntakna hong dong den hi cih tua a khatna a kiphawk pha sak nuam hi hang. Tua ahih manin ah innkuan sung tuni, siate upate kuamah peuhpeuh en lehang, innkuan sung tek khat vei kilungngai lehang, a nop den ni cih bang om ngei lo ding hi. Khrist Jesu nei khin, sang khin hi napi hangin ah, Topa Jesu in ah keimah in ah leitung ka zo zo hi ci khin napi in ah, ei teng in ah bang hang tua a zo zo, leitung a zo khin Jesu nei napi hangin ah bang hang leitungah tu laitak i galbuaina mate, zani diakah bang zinlinna a kipan lungkhamna, lauhuaina, lunggimna, dahna tahnate thuak lai hiam, thuak lai hiam cih, i ngaihsutna tuate in ah i tha zong hong nemsak thei, i upna zong hong kiamsak thei hi. Ahi hang tu in ah tuate pen Pasian kiang pan hong pai hi lo zaw a, Pasian tawh i kipawlna khit nung sungah i nuntakna pen hong deihgawh mahmah leh, dena, Johan a lian 10 a neu 10na i gen, gutate pen, a gu ding, a that ding le a sia ding a, i nuntakna Pasian langah a pang gutapa ahi Satan in ah i nuntakna pen tua bangin hong sut nuam den hi cih tua phawk phapha sak nuam hi hang. Satan pen khat veivei ciang, kineu et lua mahmah hi. Pasian in ah a zawhsa hi mah hi, Jesu in ah a zawhsa hi. En zong, a zo ding, i zawh ding, ni khat ni ciang ei i zawh hun ding hong om ding hi. Ahi hang leitungah i nuntak sung teng pen i sih masiah pen Satan pen kizo taktak mawk nai lo hi. Leitungah i nuntak sung pen Satan omna, vangliatna a nei Satan omna leitung gamah nungta lai i hih manin ah, tua Satan pen, tua dawimangpa pen lauhuai a, ei thu um mite hong siasak nuam, Pasian tawh hong gamlasak nuam, Pasian tawh kizopna hong tatsak nuam a, nisim naisim a a hanciamna ahihna tu-in ah a thakin ah kiphawk phapha sak hi hang. Tua mah bangin ah hih Efesa laikhak bang i et ciang, sawltak Paul in ah bang na ci hiam cih leh, tang guk bek na om in ah, a lian, sorry, a lian guk bek na na om in ah, a lian khat pan thumna ah bang na gen hiam cih leh, Jesu Khrist sungah kiptaka dingkipna a maw, ahih kei leh kiptaka omna, tang khat, a lian khat pan thum sungah na gen hi. Tua thum khit ciangin ah, a lian li pan ngana ah bang na gen hiam cih leh, Jesu Khrist sungah kiptaka i om khit, i ding, i om khit nungsangah mailam i dingto ding a le, mailamah i nuntakna dingah dingto ding, thasan ding, tua bangin ah na gen hi, na hanthawn hi. Tua ciangin ah hih a tang a lian gukna sungah bang hiam cih leh, mailamah ding, kho ding, tua ciangin ah thoto ding, tua ciangin ah lampai ding, nungta ding, Pasian a ding. I mai-ah haksatna, dawimangpa, dena hong gen mah le, dawimangpa vangliatna a nei, huih laka hong vangliatna aana khempeuh a nei, dawi tuamtuamte i thaltang lengte, amah i hong khemnate nang zawh nangin ah, sawltak Paul in ah a nungta ding, i nuntak a le zong, Pasian a ding nungta i hih mah banga Khrist hong piak a manpha nuntakna tawh a nungta kik, sihna pana a nungta kik i hih banah, tua Pasian hong piak galhiatte, ahih kei leh Pasian hong piak lampi thute zuite tawh i nuntak ding pen hih Efesa a lian 6-na sungah sawltak Paul in ah na gen hi. Tua in ah bang hong musak hiam, bang hong telsak hiam cih leh, sawltak Paul mahmah in zong Efesa pawlpi mite kiangah, hong i langa om Satan pen na nek vet kei un. Ni khat ni ciang Pasian in ah hong zawhpih teitei, hong zawhsaksa hi. Ahi hang leitungah i om sungin ah tua dawimangpa in zong na lianpi sem thei zo hi. Eite hong thanemsak hi. Tuna i nuntakna khat vei ciang ngai le, biakinn i pai ding khawng hong thanemsak, hong thadahsak, bang lo khat nupa kal tate ahih kei leh i lungsim khat dan a innkuanpihte hong dawn loh ciang, hong zuih zawh loh ciangin ah tha kinem pah hi, biakinn i pai ding zong kithadah pah hi. Tua lo, innkuan sung kimakaih ciang i cihzia khat, Pasian kammal tawh ahi zong, deihna tawh ahi zong i pulak ciang mang ding haksa kisa hi. Tua in ah bang hong i nuntakna ah Jesu Khrist Honpa le Kumpa i neih khit nungsang, bang hang tua bangin ah haksatnate i innkuan in, i bangkua in tuak a hiam? Pasian in ah hih a kicing nuntakna, a kidim nuntakna hong pia khin napi, bang hang en tua bangin ah om ta hiam i cih leh, ei pen Pasian a dingin ah nungta lai i hihna tua khat a phawk, ei le ei zong i kiphawk ding. Tua ciangin ah tua Pasian a ding i nuntakna tungtawnin ah i langpa Satan in ah i innkuan sungah Pasian tawh i kizopna hong that nuam, hong susia nuam, a gu nuam, i nuntakna hong guksak dingin ah dawimangpa in ah na sem den hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah ei le ei i phawk det ding, i innkuan sungah nupa kal ah tate maban ah, khangnote hi ta leh, naupangte hi ta leh, i maban ah Pasian deihna bangin ah i nuntak zawh lohna ze-etna hong pai ciang, hong do galpa Satan in ah hong nawk ai ve maw ci-a phawk a, tua panin ah i nuntakna i kilam kik ding cih tua hong do galte tawh bangzah ta vanglian hiam, i nuntakna manpha mahmah ahih manin ah, dawimangpa in zong hong it lah mahmah, hong do den hi cih tua a khatna ah kigen pha, kiphawk pha sak nuam hang. A nihna ah bang lungngai le ut hiam cih leh, hotkhiatna, a kidim nuntakna, hotkhiatna, tatkhiatna i ngah khit ciangin ah eite i nuntakna pen Pasian tawh a kizopna pen a bei hi lo a, mailamah i nuntak lai nadingah i nuntakna pen a khang toto nuntakna cih tua, Pasian tawh a kinai semsem nuntakna ahi ngiat hi in ah Pasian in ah hong bawl, hong piangthaksak nuntakna, a kicing nuntakna hong piakna ahi lam tu-in ah a nihna ah kigen pha, kigen nuam hang. Tua in ah bang, Efesa a lian 6 a neu 1-na ah sim leng, tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Amen. Eite i vangliatna ding bangzah ta in ah hong do galpa i innkuan sung, i pawlpi sung, ei mahmah nuntakna ah bangzah takin ah hong do a, bangzah takin ah hong that nuam a, panmun la a, i innkuanpihte, i tate, i pasal, i zite zangin ah, i tute zong hi thei na le, dawimangpa zat thei zang mah ta se le, eite i thahatna pen Pasian tawh kipawlna le ama vangliatna ahi ngiat hi in ah Topa a thakin ah thupha piaksak ta hen. A kammal in ah ci ngiat hi. Mailamah Pasian tawh a kidim nuntakna, hotkhiatna i ngah khit ciang, eite i thanem ciang tha hong guan ding pen mite hi lo a, tua hotkhiatna hong pia a nakpi ahi Pasian tawh kipawlkhopna mah le, fellowship bek hi lo, communion, fellowship cih ciang nasepkhopna bek hi lo, communion cih ciangin ah pumkhat suahna, nupate Lai Siangtho sungah zi, numei le pasal nupa a suah ciang amah pen nih hi nawn lo in ah khat ci-a, communion mah le pumkhat suahna a cih pen ei zong mailamah i nuntakna ah Khrist i sang khit ciangin puan sungah dawimangpa nasepna, Satan nasepna i pawlpi sungah, tulaitak i gam i lei sungah bang mah le na lianpi tak hong sem in ah, i upnate tha hong nensak, i taksate tha hong nensak, zing ciang i nuntakna pan lungkia ding zah dong in ah, na hong sem hi. Ahi hang tuate kawmkal ah, eite i thalakna ding pen Pasian tawh kipawlkhopna hi ngiat ta hen. Pasian sep thei a vangliatna hi ngiat ta hen. Tua ahih mah bangin ah Pasian tawh kipawlkhawm ding, Pasian vangliatna in ah eite hatna hi. Tua sungah na kipulh a cih mah bangin ah i nuntakna ah zong Pasian, i honpa le i tanpa pen, hotkhiatna hong piak khit ciangin ah amah ngiat mahmah zong, hong piak khit ciang, a kia le a tapa hong piak khit ciang, hong nusia zia, hong awlmawh nawn lo cih bang hi dek lo in ah, amah mah zong tua hotkhiatna hong piak khit nungsang ah Kha Siangtho hong pia in ah, tua Kha Siangtho tungtawn in ah i nuntakna ah thathak hong guan a, dena phatna piakpiakna sungah i sak mah le Zechariah a lian 4 a neu 6na sungah, sagol tam man hang hi lo, galkap neih man hi lo, Pasian kiang pan hong pai ka kha tha bek tawh, kha tha bek tawh, ama kiang pan hong pai kha tha bek tawh, tua Kha Siangtho ompihna in ah mailam i kalsuanna dingte ah thathak hong guan a, i thanem hun ciang i sungah, a kia innkuan sungah ei nuntakna dawimangpa nasepna i theih a i phawk, tua Kha Siangtho i neih khit ciang tua in ah hih pen dawimangpa a hi ei, ze-etna hi ei, ci-a hong phawksak a, tua khit ciang thungetna tawh ahi zong, siate sam a tawh ahi zong, a kia le hih bangin ah Pasian maipha zong khawm a kikhopna tawh ahi zong, paina tawh, Pasian in ah gualzawhna i nuntakna ah, amah tawh kipawlkhawm a, ama vangliatna muang a, tua ama vangliatna tawh a nungta khawm, a paisuak khawm, hotkhiatna hong piak ciang bek hi lo, amah tawh leitungah i nuntak sung bek hi lo a, vantungah khantawn i sih khin nung nangawn ah zong amah tawh kipawlkhawm dingin ah Pasian in ah a lunggulh ahi. Tua ahih manin ah i nuntakna a nihna i kigen nop in ah eite i thalak nading, i thanem ciang, i zawngkhal ciang i thalak nading pen mite kiangah, a kia le leitung lamah a pai hi peuhmah lo a, Topa ompihna, Topa vangliatna, amah tawh kikholhkhopna, kipawlkhopna, Topa mahmah tawh pumkhat suahna le ama vangliatna ahi ngiat in ah Topa a thakin a mimal kim thupha piasak ta hen. A thumna ah bang gen nuam i hiam cih leh, tua bangin ah, mailam ah i nuntak nading, Pasian vangliatna, Pasian ompihna, amah tawh kikholhkhopna le vangliatna i ngah khin nungsang bang, hih takah sawltak Paul in ah bang na gen lailai hiam cih leh, i nuntakna ah, i nisim i kalsuanna ah bang teng, bang dan a hi ding cih hong gen in ah, tua takah bang kimu thei hiam cih leh, tang 14na ah thutak pen, made, thutak pen, kawnggak gal bangin ah gak ni ci, made. I nuntakna, Khristian nuntakna ah thutak ahi Lai Siangtho sungah Jesu Khrist in ah, Topa in ah, keimah in ah thuman thutak lampi ka hi ci, made. Tua Jesu Khrist, a Jesu a thupha hi lo, made. A Jesu ngiat mahmah pen thutak ahihna tu-in ah a thakin a kiphawk a pahsak nuam hi hang. Tua mah bangin ah tua Jesu ngiat pen kawnggak gal banga hih takah, galkapte ahi zong, hih Paul in ah hih a Lai Siangtho a atna a pahang kawnggak in ah na hi hiam ci-a a tangthu a ki-et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tua laitakin ah Paul pen Rom gamah, Rom khuapi ah thongkia hi. Ama omna pen thongkia panin ah hih Efesa laikhak a khak hi in ah, amah pen kol kibulh in ah, a gei-ah kol buh khat galkap mah in ah giahpih hi. Ni khat in ah thum vei, hun thum ta, kikhel in ah galkapte in ah, ni khat in ah thum vei ta giahpih sun tawh zan tawh a khut a khe amah, Paul zong a kul langkhat ah bulh, a galkap pan zong a gei ah amah tawh kul bulh khawm ah a ompih ngiat pa. Tua bangin ah a ngak cip, a om cip ahih manin ah ama tel theih penpen in ah galkap pan ah a kawnggak ah hi leh pen a kawnggak deihtak a gak kip leh tua in ah a nuntakna uah gal a om ciang a tua a kawnggak in ah a galvante a nuntakna pen, bangci kigingsak den, ready sa om den, a tawntung in ah, tua kawnggak ahi Jesu Khrist nei ahih manin ah amah pen galkap a gal a, galte hong pai ah amah lau nawn lo e. Tua a van le a kawnggak ah a khai temtate, hiangte, a kawng a khaite kiptak ah amah tawh om ahih ciangin ah amah pen lungmuang e. Tua mah bangah ei zong thutak ahi Jesu Khrist pen i nuntakna nei le, tua in ah, mailam hong pai ding i hih ding, i tuahkhak ding galte panin ah vittak in ah hong kem ding hi. Tua ciangin ah thuman pen awmdal bangin ah hih ding ci, awmdal bangin ah bulh ding ci. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh awmdal i cih ciangin ah i lungsim, ei lai in ah thuman ci in ah, a hiam, a Kawl laite le a Mang laite ah i sim ciang, diktatna mare, ဖြောင့်မတ်ခြင်း, righteousness ci in ah. Tua Pasian hangin ah midik i hihna, tua pen awmdal bang ka hi, tua hi leh i lungsim ah dawimangpa nasepna hong khak dingte pen i lungsim in ah awm i dal ciang, i awmdalte in ah, tua Topa hong piak diktatna i ngah ciang tua in ah hong nosuaksak a, thakhat hong guan. Tua ahih manin ah, tua awmdal bangin ah Pasian hong piak diktatna, midik i hihna pen awmdal bangin ah hih ding ci. Tua ciangin ah a thum, tang 15 na ah, lungdamna thu hilh ding pen khedak bulh bangin ah ready sa om den ding ci. Hih takah lungdamna thu ah dingkip ding, lungdamna thu i cih pen Pasian le mite kilemkikna hi a, tua lungdamna thu hilh ding a ready sa, a kigingsa ah om den ding cihna pen in ah bang hiam, bang etsak hiam cihna a gen uh ciang, Pasian tawh kilemkik khin, tua khit ciangah i pawlpi leitung mite tawh, thu uppih mite tawh, upate tawh, innkuanpihte tawh, kilemna, daihna a nei ngiat dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Tua ciangin ah 16na ah upna, upna pen lum bangin ah na nei un ci. Tua in ah hih takah upna a cih ciang Pasian, upna hang bek tawh hotkhiatna kingah in ah, bang hang hih takah upna na ci hiam cih leh, hih upna hi in ah hotkhiatna i ngahna, Jesu Khrist Honpa le Gumpa ah upna i ngahna a genna hi lo in ah, Lai Siangtho sungah Pasian in ah hong kamciamte upna, upngamna a cihnopna na nei zaw hi. Tua Pasian kammal hong kamciamte i nuntakna Lai Siangtho bu sungah Pasian in ah hong kamciamte 2000 val bang om hi. Tu in ah, gentehna in ah gen pak leng, Abraham tungah a kamciamte, minam lian in ah kong bawl ding hi. Na suan na khakte, van a aksi zah le, sehnel, tuipi gei-a sehnel zah cih bang Pasian in a kamciamte i upngamna, tua pen eite a dingin ah lum bang ding hi ci-in ah sawltak Paul in a gen hi. Tua khit ciangin ah hotkhiatna, hotkhiatna pen siklukhu khuh bangin ah khuh ding ci. Tua khit ciang siklukhu khuh bangin ah hotkhiatna i khuh ding a cih ciangin ah i lungsim, i khuak, i theihna mahmah pen hotkhiatna, ei pen khat veivei ciang, i khuak in ah na sem masa mah deh, in ah, sumpi khawng, a min ai kia le kamciam khawng, tung bang building, bang kikamciam mah deh. Mite zah a tampipi i piak zawh loh ciang, sayin a hong kisuaksak lai, in ah mite zah a zong pia zo lo ci i ngaihsutna pen hong lut pah e maw? Tua pen en hotkhiatna siklukhu tawh i khuh ding. Tua in ah bang gen nopna hiam cih leh, mite tungah en lo ding ah, hih ka kamciam, hih ka hih pen Topa hangin ah ken pia zo ding hi. Topa in ah hong pia zosak ding hi. Hotkhiatna i cih pen Pasian in ah hong sem zosak hi cih theihna ahih manin ah, tua hotkhiatna pen siklu khukhuk bangin ah khukdin ci-in ah na gen hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho pen namsau, Pasian kammal pen namsau, lang nih a hiam namsau sat bangin ah zang hi. Mang Lai Siangtho le pawlkhat hilhciante ah bang na ci gen se hiam cih leh hih Pasian kammal pen lang nih a hiam namsau sang hiam zaw lai hi ci maw, Pasian kammal pen. Tua hih namsaute ciang hi leh i kidal nading, ahih kei leh i lu i puamna, i pum i dalna, i kawng i gakna cih hi lo a, ei ngiat mah in ah dawimangpa i sankhap nading Pasian kammal hi ta hi. Tua mah in ah i nuntakna Pasian kammal i neih ding, i nuntakpih ding kisam mahmah hi. Dawimangpa mahmah in ah Mate a lian 2na sungah i et ciang Jesu Pasian Tapa, tua Lai Siangtho ngiat ahi Pasian Tapa a ze-et nading in ah Pasian Tapa a Lai Siangtho a neipa ci ding maw, a Lai Siangtho ngiat mahmah pen Lai Siangtho tawh khen sawm ta zen hi. Tua in ah bang hong etsak hiam, bang hi hiam cih leh i nuntakna ah dawimangpa hong khenna zong pen hih a uphuai lo, Pasian thu i uppih lo, Pasian a um lote kiang pan hi lo zaw a, khat veivei ciang Pasian thu um mah, Pasian kammal mah ahi lo lo lamah hong hei a, hong do thei, hong hih thei ahihna tua zong phawksak hi. Pasian Topa Jesu mahmah in ah tua dawimangpa khenna a bukim lo, a man lo kammal pen a bukim Pasian kammal Lai Siangtho mah tawh na do hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna ah tua bangin ah a do zo dingin ah Topa in thupha hong piaksak hen. Tua ciang a tawpna penpen ah bang hiam cih leh tha ka ngah mahmah i pawlpi in ah zong i sepsa bang ahi in ah mailam ah zong i sep toto ding in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kop in ah thungetna na ci hi. Halleluiah. I pawlpi in ah kha thak sim in ah siate makai in ah thu i ngetna pen i ngeina hang hi peuhmah lo hi. I pawlpi ngeina hang hi peuhmah lo hi. Pasian in ah mailam ah ama maipha i ngah zawhna, hih takah sawltak Paul in ah Kha Siangtho tawh kop un la, tatsat lo a tawntung in ah thu na ngen un. Tua Kha Siangtho tawh kop a i cih ciangin ah thu um mi piangthak i hih khit ciang i sungah Kha Siangtho om teng a, tua hangin ah ei Pasian tate i hihna i hih khit nungsang tua Kha Siangtho mah in ah thunget zia hi hong hilh a, tua mah in ah Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak a, tua mah bangin ah i nuntakna Kha Siangtho tawh kop a thu ngen tawntung, mailam ah a beisa i ngetsate zong a phawk lo, i mangngilh kha ahi a leh tu-in ah a thakin ah kiphawk phapha sak hi hang. Kha thak sim in ah, kha thak i thungetnate, kal sim, zingsang sim in ah department kim, staff kim in ah thungetna i neihnate, nupite makaihna tawh thungetna i neihnate pen i pawlpi ngeina a mawkmawk hi bek lo hi. Pasian kammal, Pasian hong sawl ngiat mah hi. Eite in ah Pasian na i sep ngiat mah hi. Tua khit ciangin ah, tua thungetna khit ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, Pasian mi khempeuh ading thu na ngetsak un ci maw. Thunget ding pen Pasian kiang na deih bangbang na ngen un, tua khit ciang thu uppih mite ading, mi siangthote na zong na thu na ngetsak un ci. Tua ahih manin ah i nuntakna ah ei ading zong thunget ding hi. Tua ciangin ah i deih bangbang, i lunggulh bangbang Kha Siangtho tawh kop a thunget ding sawltak Paul in zong hong hanthawn hi. Lai hong khak hi. Tu-in Efesa thu um mite tawh a khat a ei khia zong khak hi. Tua mah bangin ah i nuntakna ah zong, mailam nuntakna ah Topa tawh kop a i nuntakna ah a mi siang thungetna, vangliatna thei a, Kha Siangtho tawh kop a, Kawlgam, Zogam ading, pawlpi sungah dam lote ading, te a kipan pawlpi in ah thunget hun i neihte pen manpha mahmah hi. Tampi tak zong pai kim tek hi hang. Mailam ah zong i nasep pen i khaktan theihna, i thunget i zop loh theihna, dawimangpa in ah zong nasia takin ah na sem ahih manin ah i thungette pen khiam kei ni, khawl kei ni. I khawl theihna, i thadah theihna, dawimangpa na hong limsem mahmah hi. Tua kawmkawm phawk kawm in ah Pasian maipha thungetna ahi zong, i i upna, mailam i nuntakna a kicing, Topa hong piak a manpha mahmah nuntakna, Khrist hong piak a manpha mahmah nuntakna, tua Topa hong piak galhiam pante tawh kemcip a, mai a nawt zo den, Topa kiang i tun dong nungtolh lo a, hih takah ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, awmdalte, siklukhuhte, khedapte, tua ciangin ah, lungte, teipite, namsaute gen mah ta se leh, hih takah, hih hilhcian ah Pasian mipil mizatte'n khat in ah bang na ci kik piau se hiam cih leh, bang hang i nungdal ding gen lo ahi hiam, sawltak Paul in. Awmdal ding gen a, bang hang i nunglam pan dawite in ah, hong thau, hong le, thaltang lente i nungah om hiam cih, na ngaihsun kha cih ciah se maw, Lai Siangtho. Tua in ah bang na gen hiam cih leh, tua in ah bang deihsakna hiam cih a, amah i genna bang hiam cih leh, i nuntakna pen nung hei lo ding, mainawt den ding. Vanglianpa, ama galvante tawh, a vangliatna tawh, thungetna tawh i nuntakna pen mainawt den ding nuntak ding ah Pasian in ah hong deih ahih manin ah, sawltak Paul in zong hih a laikhakna ah i nungdal ding, nung hih ding pen na at lo, na gen lo hi. Awmdal ding bek na gen hi. I mailam nawt ding cihna hi. I nuntakna pen a khawl ding hi lo hi. Mailam ah tu-in ah kha thum kha ciang dong Topa in hong tonpih nipi tawpna, mailam ah, kha li kha, kha nga kha, kha guk kha, kum tawp, kum bei dong, tua leh mailam ah hong pai ding nite khate ah zong hangsan taka Topa ading Khrist hong piak a manpha nuntakna, manpha ahih lam thei a kemcip a, tua Pasian hong piak i nuntakna ah hong do galte om mah ta se leh, tua galhiamte tawh kemcip a, a tawp dong, a tai zo ngiat mimal kim ahi ngiat na, Topa mimal kim a thakin a thupha piasak ngiat ta hen. Lungdam hang, Hunte chairman pa tungah a pi ni.